anggi pasahathon harbapir tu angka boru nami na adong hudapothon hami di hutanta on. Olo, tulang. Jadi mauliate ma di sora ni damang di bagas tingki on. Songon on do angka haha doli. Na uli do na denggan do na nidok muna i non, alai posisi nami di bagasan tingki on di ulaon sadari on. Apala pamoruon ni on do tondongtondong hami. Jadi molo tung damang pe manggorahon, ba dos ma rohanta, damang ma manggorahon songon pir sipasahatonta di bagasan tingki on, boti ma. Hulahula muna marga Siallagan na sian Siantar, adong huboan hami harbapir. Amangboru, molo sidohonon nami songon hasahatan ni harbapir na hupasahat hami di hamu di las ni rohanta di partingkian on, dohonon nami ma dohot songon na matua, asa titip ma na sigompa, golanggolang pangarahutna, molo tung songon i pe hasahatan ni harbapir na hupasahat hami, sai anggiat beta Tuhanta ma tong pasupasuna. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna amangboru nami, sai julujulu ma angka pansamotan. Ima tutu. Sahat solu tinogu tu Banten Tigaras, nunga sahat hupasahat hami parhitean harbapir tu hamu amangboru nami, sahat ma tong hita tu panggabean, mangihut ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Parbue pir sian hami, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu raja ni amangboru nami, sai luluju ma nang angka pansamotan. Ima tutu, tulang. Asa titip ma na tinopa, golanggolang ma ballanguna. Otik so sadia boras ni pir ni tondi na pinasahat nami tu hamuna, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Sahat ma solu, tinarik ma bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hami boras ni pir tu hamu amangboru, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma hita saluhutna tu parhorasan. Tarsongon i ma. Ima, bere nami manang ibebere nami, nangkin huboan hami tutu boras pir. Pas do sinobek ni dongan nami angka na parjolo na didok hata, songon hata ni situatua i do tong dohonon nami, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni ibebere nami saluhutna, ba asa Tuhanta sai dilehon ma di hamu julujulu angka pansamotan. Ima tutu, tulang. Asa titip sigompa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia boras pir na hupasahat hami, ba asa Tuhanta ditambai ma pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma hupingkir hata angka na singkat sian hami tulang nangkin ate, Ambarita. Saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi ma di hamuna saluhutna, hulahula nami, rombongan ni hulahula nami Siallagan na sian Siantar, dohot angka tulang nami, aleale ni angka na tulang, tung mansai las do roha nami angka tulang. Di na ro hamu marhahipason mandapothon hami. Suang songon i do hami angka tulang, tong do hipas didapot hamuna. Di tingki on pe angka tulang, di na binoanmuna angka hata na uli, hata pasu, dohot boras pir. Sai anggiat ma tutu angka tulang raja nami, songon nidokmu, nidok ni badanmu ma, nidok ni partondionmu, asa pir ma tutu pongki, julujulu ma angka pansamotan. Pir ma tutu tondi nami, julujulu ma nang angka parsaulian. Ima tutu. Di tingki on pe angka raja nami, di las ni rohanta, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, anakmu, borum dohot helam, i ma parumaen nami dohot ianakhon nami. Amang raja nami, tontu sahali mandok mauliate do hami tu Amanta Debata. Di tingki on pe, angka tulang na basa, hupasahat hami tu hamuna, asa pe do hamu tortor silas ni roha i, alai molo nung dimulahon tulang annon anggo tortor somba i tulang, parjolo ma hami ro mandapothon hamu. Jadi songon i ma angka raja nami di haroro nami. Hela nami dohot boru nami, di naung las roha nami, di naung manjalo pamasumasu pardongansaripeon nasida tu sian Tuhan i marhite naposona. Bahen ma jo di hami amang gondang marmeme i. Gabe amang, gabe. Unang ida ma tong dongan parhobas, dung sae tortor on, naeng marsipanganon nama. Unang ida nang tu angka boru ni suhut, asa mangarade, mambuat angka tikar. Jadi songon i ma di hita na marhaha. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yeah. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di dalam hatiku bernyanyi hanya untukmu. Yang penting antara aku dan kau. Horas. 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 Boha amangboru? Di hita parhoras, sasaro tu dapur umum. Jadi songon i ma amangboru, atik adong sudah. Hami balga ni holongmuna i. Las ma rohanami disi, sai tu ipasna ma angka da tulang. Asa dohononnami ma hata ni pangampuon. Asa tutu ma inna duhur, tio-tio inna lote. Sude pasu na uli, pasu na denggan i, sai unang ma muba. Ima tutu. Pasahat hami ma tu hamu tulang. Songon i ma, dos ma rohanta hami manjalo hasahatanna amangboru. Olo tulang. Mauliate ma. Jadi asa taujungi angka tortorta. Amang pandita nami. Naeng ujungannami ma tortornami. Di hami hulahula na niambangan rap do angka udurannami marga Siallagan. Siantar luat matio ma inna pangadaran pangasean, baen ma hami disi tio-tio las badumu atuh. Gabe ma gabe. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean. Horas ma, horas ma, horas ma. Horas. Asa tabi ma di hita saluhutna, lumobi hamu hulahula ni hasuhuton, mangido tolong jo hami, asa boi jo hamu saotik margeser, sai baen hundulanta. Gabe, gabe. Marsipanganon nama hita. Di hamu paribannami, na mangalap boru ni raja i Manik. Tanggo inna bibir ni hirang, molo nijait do hotang, tanggo do angka na marpariban, tongtong do hita angka na sahundulan, angka na marpariban. Nunga be, nunga simpul be talam. Parsuban. Tulangta Banjarnahor. Molo nunga simpul mardalan indahan. Tulangnami Banjarnahor. Padalan hamu indahan. Asa ro hamu tulang tuson. Mardalan indahan. Amangboru, Lumban Gaol. Marbagi hamu, unang marpungu-pungu. Godang do angka rombongannami hulahulamuna parsolam. Idi do tempat nasida ate amang. Jadi sibagi ikan marbagi hian ma jo annon pe di dalan. Idi parsolam tabaen, parsolam. Dos ma rohanta parsolam ibaen ma di jabu ni ito si Ompu Daniel. Siroi do i? Olo. Songon i ma di tulangnami, molo parsolam di jabu ni namborunami an ma. O, gabe, gabe. Jadi di hita saluhutna, rombongan ni parboru. Sian on, sian on. Sian on ko ha? Boi be tulang pasahatonnami. Masuk, masuk. Pasahat amangboru. Nyon. Masuk, masuk. I ma, mulai sian i ma. Unang be langka-langkai, mulai sian i terpalem ma. Langsung jalan. Jadi suang songon i ma di hamuna saluhutna hulahulanami. Dison rajanami, di daulat ni sipanganon, di tutu ni sipanganon, di na hurang singkop di rohamu, tung i dope na boi tarpatupa hami. Asa dohononnami ma rajanami, sititi sigolang ma, golang-golang pangarahutna. Tung sisadia pe sipanganon na hupatupa nami, sai godang ma di hamuna pinasuna, pinasuna. Boi ma mardalan. Lompan mangan. Padalan hamu ma. Ima tutu. Jadi songon i nang dohononnami di amangboru nami. Na huparsadihon hami songon gori ni sipanganon na marmiak ni pinasahatmu. Di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, borunami dohot helanami sian Tuhan i marhite naposona. Dison huboan hami do dengke tio, dengke na mokmok, dengke na ganjang. Molo sidohononnami amangboru, molo tung songon on pe na boi hupasahat hami di parhitean ni las ni rohanta na partingkian on, dohonon nami saluhut na matua, asa tingting ma na tiopan na golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe dengke saur dohot las na hupasahat hami tu amangboru nami, sai anggiat ma ditambai Tuhanta ma tong pasu-pasuna. Ima tutu, Tulang. Sahat solu tinogu tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami dengke saur dohot las on tu amangboru nami. Sai sahat ma tu panggabean, mangihut ma nang tu angka parhorasan. Ima tutu. Sidok boti ma hami, amangboru. Mauliate, Tulang. Partingkian on hupasahat hami ma tu tulang simatua nami. Kembali ke tempat. Tong nasida ra mambagihon on ate. Manggohi na hurang gok do, Tulang. Manggohi na hurang gok. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Bere, di ari sadari on nunga manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ho ito sian bagas joro ni Tuhan i, sai anggiat ma keluarga na denggan ho be, bere, di tonga-tonga ni Lumban Gaol dohot di tonga-tonga ni Siallagan. Jadi dison, bere, hupasahat hami ma dengke tio, dengke na mokmok, na manjulur di aek, na mandilak di limut ma on, ibebere. Jadi songon dok ni natuatua, pinantikhon ma inna hujur, hujur sitapion. Hudia pe hamu na badua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat bontean ni Tigaras. Hupasahat hami, bere, dengke na mokmok on tu ho. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Boti ma. Pasahat partingkian. Asi roha ni Tuhan, lohot ma angka pasupasu nami dohot tarlumobi pasupasu ni Tuhanta di hamu. Dohot dengke simudurudur, anggiat mudurudur hamu tu toruan pasupasu ni Tuhan. Tu sadana ma rohamu boru dohot tu bere. Songon i ma sidohonon nami, bere da. Jala. Amanami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate Tuhan, nasa rohanami tu Ho, di denggan ni basam dohot asi ni roham. Di na